Привет. Всем привет. Біз 2023-ке бізде бір штука встреча. Так, бүгінгі біз влогта. Бізде бүгін влогта, короче, бірімізге подарка бердік, сол подарканы. Реакция көреміз, короче. Майыспай да ол. Кеттік. Так, бұны маған Райымбек берді. Иә. Конечно, без баланса как никак. Нац. Нац умеет. Мисли. У нас еще киндер. Большая. Потом только здесь молодцы вещи. А это что такое? Пикник. Вообще, чик спайс на колечко я нашла. Колечко? Имя Алмаза Джирги не моя. И за ним я ладно. А что я не знаю? Похтала. Спасибо, Жан. Топ. Алдында мен айтқым деп па? Кімдігін таппайсың дейді. Я бірақ ол бермеген оны. Жауабым бар. Нарықты. Чупа-чупс. Чупа-чупс колан дәммен. Чупа-чупс колан дәммен. Маш? Давай, чупа-чупс оно. Ну, сақой. И много мандаринов. Да, шли. Тут где мандарины. Кметан. Жаңа жол бізге құтты болсын. Жаңа жол құтты болсын. Оны адыма жан? Микс, ежа. Специально колечко на асына тұқ бойдын. Чтобы Айнур көрмеу үшін, но бірақ көріп қойды. Ендігі кезек. Прямо на мен көрдім ба? Айнурдың маған берген жаңа жылға подарксын ашып көреміз. Бұның күші ол қамшы. Васион гель. И все. И все. Рахмет жан маған қатынат. Сен несе лаң маған қатынат жан. Ура. Жаңа жыл құтты болсын.